Ndani so Google mupuma hoteli. Kuti baliso Google kwa puma? Iwo kulanga tu Google mutandi pamene. Tango segwa ndisekuji basi. Koma sukulanga mafuta. Ndiyo kumandendera pafupi pafupi tu. Ndikweneye kumakuendera pafupi pafupi. Chifukwa cha nkhani imene munandipalamulira icha. Nkhani yetu nayo ndiyo foira kwambiri. Ineso ndikumandipwetekesa mutu ndipo sindikugona uli pang'ono. Malo. Iniyo mukhala bwanji Thomas. Iyo mukhala bwanji kuti simukugona pamene munandisikimizira kuti mupita kukatenga mankhwala ku Mozambique. Mankhwala amene ndi amene atapangisa kuti nkhani itere panjira ndipo linda asayimbidwe mlandu noli wonse. Zukulu wanga soka likalimba umakocha ndiwazana nkuti. Aya soso. Nzikuuza zimene. Chachitika cheni ndi yani. Tanina kapena ku Mozambique just munapite kwe? Inetu ku Mozambique ndinapitako. Koma sindinene kubwino. Cheka tu tafotokoza nizofika bwino. Nditakhala kaye pansi. Kaswiti tu amene nimamuda leno ku Mozambique amene mazuwa mankhwala ziko lonse la Mozambique. Nditafika namva kuti anamwalira. Ndinabwera ku manja atu. Sha. Kwa minyama yake ndi yayikulu bwanji. Kaya pa ndizilithela bwanji kaya. Apo ndiyeza tifutadi. Chifukwa wa polisi tu andiuzira kuti mulandu walinda ukukalwa mkhoti lolemba limene likubwerali. Ndikakhala mboni yoyambirira kufotokoza kuti linda anataya pakati ndikakhala ineyo. Kodi inu mukamani mukapelekera umboni. Umboni wenu umene muli nawo ndi otani? Mavuto. Umboni tu wenu umene ine ndili nawo ndokuti iwewe unanza kuti unamugwirira lindayo. Umboni wina so ndokuti amayaka lindawo anandipeza kuti ndiyangane mankhwala achisamba kuti tichose pakati pa lindayo. Vuto la umboni wanu ndakuti mukandikokera ineyo mulandu umene weni ndineyo. Epani zukulu wanga eti. Pamene ineyo nimaganiza kuti ndikakanena ku polisi kuti linda anachosa pakati ndikhaulisa lindayo. Osazo kuti ndikukupalamulira makala a moto ineni iwe zokulanga okufuma vuto. Vuto la anthu osapita ku skulu ndilimenero. Kuti mumapankhani zimene zosatira zake simukuziziwa ya. Ukuti chani iwe? Mwamva. Iwe. Ine ndo saphunzira. Ndileti iye ndikufusa ine ndo saphunzira. Ndileti ngame ndinophunzira. Do you have a degree? Sipano ngani ndo saphunzira wabwera bwanji pa kumpanga pano ukufuna chani? Kwa mtu osaphunzira ukufunako chani? Ineyo jabwino ndinango la kuisa kuzafuna thandizo lanu. Sinaganize bwino. Ndakaganiza bwino sinakabwera. Iwe tu ndine osaphunzira ndiweyo. Iwe tu kana khala munthu wophunzira bwino sibwezi utapezeka ni mulandu opusa ngati umene ogwirira. Chicheka Katundu. Nkhani imene ndisi. Nkhani isate. Chifukwa anthu ena ophunzira anu mmayiwala kuti madigiri yanuwo samachosa uchisiru. Mziko mnotu mule ophunzira ambirimbiri koma zinthu sizikuyenda bwino ngakhale pang'ono. Chifukwa ena onsewo ali ndi madigiri koma uchisiru ulito mutu mwawo. Yes. Ndiye ndikuwuzeni. Ndekuli bwino kukhala wa uchitsiru koma uli ndi digiri. Kusiyana kukhala munthu wa uchitsiru komanso osaphunzira chokodera ku polisi pankhani imene ingapangisa kuti mzukulu wake akakhale naye kundende. Okuyakhula tuntuzu mavuto. Sitina bado chaka chimosi. Ndipo kuyambira lero ndifuna ndikuuze usazabwereso pakumpanga pano. Yes. Usazabwere pakumpanga. Neso ndi mafuna ndikuuzeni. Kuti chani? Kuti pakhomo pano ndi pakhomo pa matsoka okhaokha. Ndipo ine kuyambira lero sinzaponda poso.